Shalom, ndabifurije igitondo cyiza cy'amahirwe. Muroranirwe mu byanyu no mu banyu. Ubuntu bwa Kristo Yesu bushishikare kwiyongeranya mu bikorwa byanyu bya minsi yose. Ndabakunda cyane ngene muhora mukurikirana ibiganiro by'ijambo ry'umunsi. Yesu abahezagire. Abataragira subscribe mu bikore. Yesu abaha umugisha mwinshi. Dusangira ijambo ryanditse mu gitabo cya Matayo, igice cya 17 umurongo w'8. Haravuga ngo bunamuye amaso ntiyagira uwundi babona atari Yesu wenyine. Kuri uyu munsi udasanzwe, uyu munsi Imana duhaye kunezererwamo. Dawudi yaravuze ngo uyu ni umunsi uhoraho yaduhaye wo kunezererwamo. Reka ndakwifuriza rino jambo. Ndakwifurije kubona Yesu. Ndakwifurije kubona Yesu. Amen. Yesu yari yaduze na Petero. Na Petero na Yohana bagiye ku musozi gusenga. Haleluya. Eliya na Mose baramanuka baza kubana nabo. Petero aravuga ngo mwami, ntiboreka ngo twubake inzu twibere ngaha kubera hari ubwiza bw'Imana budasanzwe. Haleluya. Eliya na Mose basubira mu ijuru. Bajya bagabo ngo bagize uki barababura ngo arakubunamuye amaso babona Yesu rwanda yabo. Reka ndakwifurije kubona Yesu kuri uyu munsi udasanzwe. Umuntu wese wabonye Yesu ubuzima bwiwe bwarahindutse. Ndakwifurije kubona Yesu muri ibyo bikorwa byawe bya minsi yose. Ndakwifurije kubona Yesu mu muryango wawe. Yesu aganze. Ndakwifurije kubona Yesu mu byo ukora. Ndakwifurije kubona Yesu. Haleluya. Bunamuye amaso ntiyagira uwundi babona atari Yesu wenyine. Haleluya. Munezero wacu, ndirimbo yacu, bakiza kacu, byirato byacu, mahoro yacu, ndirimbo yacu. Ndakwifurije kubona Yesu. Haleluya. Ndakwifurije kubona Yesu mu bikorwa byawe bya minsi yose. Ndakwifurije kubona Yesu. Bunamuye amaso yabo ntihagira uwundi babona atari Yesu wenyine. Ndakwifurije kubona Yesu umukunzi wacu. Reka nsome abantu nk'abangahe babonye bahuye na Yesu. Reka nsome mu gitabo cya Matayo cya Luka igice cya 5 umurongo wa 12. Igice cya 5 umurongo 12. Ikindi gihe yari mu gisagara kimwe muri ibyo haza umuntu ajejeta imibembe. Abonye Yesu yikubita hasi yubamye aramwinginga ati mugenzi, ukunze woshobora kumpumanura. Narakuvuze iyi phrase, ukunze woshobora kumpumanura. Uyu muntu yari afise imibembe, yaragwaye imibembe. Urashobora kuba ufise ingwara, urashobora kuba uri mu bitaro, urashobora kuba hari ikintu, hari umubembe ugendana, hari icago kiri ku mubiri wawe, kiri mu mutima wawe. Umva ndakubwire, uyu munsi urahura na Yesu akigukize. Umva uyu muntu yaramubwiye ngo, yabwiye Yesu ngo ubikunze woshobora kumpumanura. Ubikunze woshobora kumpumanura. Aramvura ukuboko. Haleluya. Yesu mu bisanzwe umunyabibembe ntabwo bamukoraho, ariko Yesu aramvura ukuboko. Ntiyamukijije gusa, amukoraho. Wa wundi bari barataye, wa wundi abantu nta kintu kimwe bamutekerezaho. Yesu we afatikire ikiganza ciwe agikoza kuri wa muntu, aramvura ukuboko amukorako. Amen. Amukorako ati ndakunze humanuka imibembe. Ndakunze humanuka imibembe ikimuvako. Amen. Ndagusengera ngo Yesu agukundire nawe. Haleluya. Ndasenze muri kino gitondo aho uri kuranumviriza, ariko umurango ari mwijoro, ahantu hose uri kurumviza rino jambo ry'Imana, ndasenze ngo ikiganza cy'umwami kigukoreho. Aravuga Yesu mwami wacu, aravuga ngo ndakunze humanuka. Amukorako. Ntibyari byemeye gukora ku munyamibembe. Yesu yari kuvuga ijambo gusa, ariko afata ikiganza ciwe amukora. Ndakwifurije ku kiganza cya Yesu ikore kuri ico kintu kikugoye, ico kimeze nk'umubembe, ikiganza cy'umwami wacu gikukoreho. Yesu aravuga ngo ndakunze humanuka. Uyu muntu yagize amahirwe atangaje guhura na Yesu, imibembe yiwe imuvako. Umva hano ikintu Yesu yamubwiye. Yesu aramwihanikiriza ngo ntiyagira umuntu bibarira, ariko ugende wiyereke umuherezi utange ibyo guhumanurwa kwawe kuko Mose yabigiriye, bibe ikimenyetso kibabere icabona. Ariko inkuru yiwe irushiriza gukwira. Haleluya. Ishengero ryinshi rikoranira kumva no gukizwa indwara zawo. Pere data, Yesu yaramubwiye ikintu, aramubwira ngo genda ntiyagira umuntu ubwira. Naho atari kuvuga, abantu bari bazi ko ari umunyamibembe, abantu bari basanzwe bamuzi ko ari umuntu yatawe, nta muntu n'umwe amurebe ko ari imibembe yiwe. Ariko
bagize gutya ngo bamubona umuntu asa neza yahumanutse, baramubaza ngo ni gute byagenze, naho atambwiye ngo mvuge igitangaza yakorewe cyarivuze. Hari igihe reka ndakwifurije, hari igihe Imana igukora igitangaza kivuga, Imana igukora igitangaza kivuga, hari igitangaza Imana ishobora gukora igitangaza cyonyine kikivuga. Bunamuye amaso ntiyagira ubundi babona atari Yesu wenyine. Uyu mugabo yunamuye amaso abona Yesu, aramubwira ngo nimba bikunze wo mpumanura. Yesu amukorako aramubwira ngo ndakunze kumanuka. Reka ndakwifuriza Yesu nagukundire nawe, agukundire akura icyo kintu kimeze nk'imibembe ku buzima bwawe, iyo ngwara uko icyo kibazo ufise. Haleluya, ndagusengeye ngo Yesu akugirire ubuntu bwinshi, agukundire. Uyu muntu yaravuze ngo nimba bikunze. Barutimayo yumvishe ngo induru nyinshi z'abantu bariko baragenda bahita mu nzira, ngo arabazanya ngo icyo ngo ninde, aravuga ngo ni Yesu. Arabaza ngo se uwo ni wa wundi urimo kugenda akatabara abantu, akiza abantu, ngo arakoma induru, bagatangira kumuzibiza, hora. Aravuga ngo simpora, aravuga ngo mwami wanje we Yesu mwana wa Dawidi, Yesu mwana wa Dawidi, Yesu mwana wa Dawidi. Ngo aramwumva, ngo araza, ngo aramubwira ngo humanuka Barutimayo. Ndakwifurije guhura na Yesu, ndakwifurije guhura na Yesu. Haleluya, ndakwifurije guhura na Yesu. Zakayo mwifujije kubera ukuntu yari mugufi ngo yurura igiti. Yesu ngo yunamuye amaso ngo aramubona ngo Zakayo we ururuka uyu munsi ndataha iwawe, n'uyu munsi ndataha iwawe. Agishika kwa Zakayo, ntabwo Yesu yabwiye Zakayo ubutumwa bwiza. Zakayo yaravuze ngo mwami nararenganije abantu, kandi uwo narenganije nzomugwiziriza inshuro zine. Aho Yesu ari ibintu birahinduka. Ndakwifurije guhura na Yesu. Uyu mugore wari umaze imyaka 12, haleluya, ngo yiribwiye mu mutima ngo reka ngende, ngo naho nokora ku mpuzu z'ubuyonga bwiwe nokira. Haleluya, ndakwifurije guhura na Yesu. Bunamuye amaso ntiyagira ubundi babona atari Yesu wenyine. Ndakwifurije kubona Yesu, ndakwifurije guhura na Yesu, ndakwifurije kubona Yesu mu buzima bwawe, mu bikorwa byawe bya minsi yose. Ndakwifurije kubona Yesu. Bunamuye amaso ntiyagira ubundi babona atari Yesu. Ndakwifurije kubona Yesu. Haleluya, ndakwifurije kubona umukunzi wacu Yesu. Ndakubona indirimbo ivuga ngo Yesu ni umukunzi wacu, Yesu ni umukunzi wacu. Haleluya, yama twikorera imitwaro yacu. Yesu aradukunda. Ndakwifurije guhura nawe muri ino ndwi, kuri uyu munsi udasanzwe. Ahantu hose wumvira ryo jambo, ndagusengeye ngo ubone Yesu. Reka dusenge. Mwami Yesu, turakwifuza guhura nawe. Uyu munyamibembe yaravuze ngo ubikunze wo nkumandura. Natwe dukundire mwami, utugirire ubuntu, dukundire, utugirire ubuntu. Haleluya, udukundire mwami. Icubahiro n'amashimwe bebe bizawe mu izina rya Kristo Yesu. Amen.